Oh, te haladak amonit atum jok ta nangrap dun bang? Oho, nanglangdun ding da. Police atum pen? Police ave hadak. Ave hadak. Oho, avedet laso adim ta. Nangli konatlo kam chongdat dun? Neli Dimapur ke kam chongdat ta hadak. Arong amen abang neli ta la-an chinidam-edet. Hadak pen arni kangsam poisa longdet pen neli ta lang phirial he neli paiso u ma. Anke Sunday ke Mother's Day mati. Ke lahai pen pen lo lang ke. Anke Ko-an apor malom lo nang? Neli 8 baje malom lo pon. 8 baje. Kopi apot pusi nangliphan nangthenglo nangsi lason pini do? Nangpu mane direct neli dung nangni dundunlo, direct si jarong neliphan nangchiphi. Oh. Ke neli jarong chichidunlo, anke ne kecheng ya nardep ke. Ke neli ta ardep dun, ejai ardep dunlo. Oh. Anpar ke banghini vang hurhur ma la neli ring otphit le he. Oh. Ke la inut abang ke poisa hai ajep la ne jarong along pen endet pen ajep thaplo, anpar jai pho ako nangthengthu neliphan ke neli pen neli choi nangsek la. Ke inut dak Diphu si school dun pu bang hala si neliphan gamsa nai pisi dress kachechange thu ni. Oh, komat amonit la amen chini ma? Amen abang chini-e, neli ta la-an chok iche den ma. Diphu apar lo. Oh. Te, nangli mo pen jarong, then Arleng ajarong ta chevek? Oh, Arleng ajarong. Oh, Arleng ajarong si chevek. Lasi neli ahin pen kapachini kangtung abang ke lalo. Kadokave akorte ingjir punon kachongdat dam akehelo kedam ke inutvet abang ke damdedet si akeme. Athe a inutvet pulotangte bang ta kelang rok ilitum aphan doji. Lasi lason akesung hodet abang ke ilitum ining duk meme, lasi kadokave ta kachere mek si keme, kadokave korte atum aphan ta neli choningri ponlo, ba neli pachini ponlo. Nanglitum kesung, kepho pu alam arjulong si nelitum kelang lasi ko-an ahok iklo nanglitum kesung? Choro lo, pini nanglitum media bitung atum la-an akehelo setame nanglitum kevang kepiduk lo. Alamthe ke ahok lo, la neli hem asor keso laso aphuthak si la neli sopo abang ke Dimapur chongdat dunlo. Tame alang Dimapur chongdat dun pen alangli asapso poisa chelongsi dak apei aphan dovai haihui, kenamji aphan nangchethon aphan si alangli vanglo. Anke laso ahut Dimapur railway station alongsi alangliphan hala Naga atum areng ahu paso dunlo, poisa nangthi dunlo pusi neliphan ajo amat birta nangpilo, amatsi neli dak Diphu railway station an abang inghong dunkoklo. Lasi alangliphan la neli sopo aphan abang ke jai throk akecheng ardeplo, apen ta ingseklo, lapen hala poisa do-an ta me alangphan thipon-etlo. Bang kethom pusi neli sopo nangchethan. Amatsi alang abang chohai dun un-edetlo. Setame hala dak railway station along kedo-an amonit atum seta mane langdun prong pusi neli sopo abang nangchethanlo. Lapen halaso ahut railway police atum ta haladak laso ahut thekdun longle pusi nangchethanlo. Si aphi abang latum thithai athai aphi abang ke police an chethanlo, ridamlo, avedetlo, bang kat-etlo. Ji lasonlo. Lasi apei keso nelitum hala kidney stone lapu, mane kidney along kali, la stone hedi, laso arlong abang ke nelitum lahelo ho. Nelitum ultrasound kuri dam arlo lo. Lapen medical college along nelitum isi kechelang arlo ke lahai hui lo ho. Lahai hui lo. Lapen ke Catholic Hospital along nelitum kedam thu apot lahelo. Lasi operation nangji alam arni adet anta nelitum chethiklo. Hukurbar arni pusi hadak Catholic Hospital pen nangpudunlo. Lasi nelitum ultrasound kadokave arlo lahai hui helo. Lasi nelitum lahai hui apotsi tangka ave keduk ajoine chongdat nangkoklo. Setame lahai kachongdat an tame non abang ke akaphere dokoklo. Lasi non abang ke nelitum ajat ta klem thekthedetlo. Non nelitum chongdat chitulo pu non setame akhai lu ong muchotji pu, ini nelitum matha pensi damlo seta neli sopo abang lason akesung si pulo. Lasi non abang ke nelitum ta nanglitum aphan nangchohang nangkoklo. Nangli lo ma haladak kesung kachetongdun abang ke? Neli lo. Koson lo ke? Neli pas ke dukan damlo. Inut bong chepangrum ta nangnak abang amonit abang. Mane Bihari amonit abang inut ke. Ke neli sikhor chonam ahut poisa abang mane khusra avedet ma haro phone si ulai ya le he. Ke dak pen lo neliphan nai target dun. Ke pu neli hem asor pen phone chingki bom ahut lo bon latum abang bang kethom. Ke pas inut abang ke neli jarong nangchilo, anke neli abang ta chichi dun thulo he. Anke bang kethom ako abang thu holo, anke nangne phurhu amat apoisa angton ponlo, piri en pare la ne kecheng jai throk nangkardet. Anke ha chubi dun thekthedetlo neli ke Naga. So, adim along lo nangliphan? Railway station along, platform number 1. Railway station along ma? Nangli chini ma la Naga amonit atum ke chini pame? Inut aphan abang chini meka. Hala banghini abang ke parok bon. Oh, banghini abang ke. Abang ke Naga la pia lo. La Naga abang tong Oh, la, kecheng ma? Oh, labang lo. Nangliphan kecheng, ha? Oh. La parok atum abang neli ri nai order atum abang. Oh, te haladak amonit atum ke nangrapdun abang? Oho, nanglangdun ding dah. Police atum ke? Police ave hadak.